Ya ndai hkying ten kaw na gaw, mi sha, anhte hti lai wa sai Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 8 kaji 12 kaw na 14 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta rai nhtawm e, mungga ga baw hpe gaw, Yesu a sakse teng nga ai, ngu ai ga baw hpe la da hku re. Rai gaw, myit sha tsun ai hte maren, ya ndai mungga gaw, tengman ai sakse ga hpe myi hte mung mu na, machye machyang myan marai hte mung chye na lu na, wenyi hte mung yin la lu na matu, hpabaw ni ra nga ai kun ngu ai, mahkri shawn ai myit masin, htinglu htinglai ai myit masin hpe kaning di na anhte jahpaw jahprang la ra ta ngu ai hpe sharin ya ai mungga re ai. Rai gaw, ndai mungga hta yu ai shaloi, mi anhte hti ai Chyum laika hta, Madu Yesu Hkristu gaw kaning nga tsun na ta nga, ngai gaw mungkan ga a ninghtoi re ngu na tsun ai. Ngut jang, langai mi gaw hpa baw law tsun na ta? Nye hpang htan ai ni gaw, kadai mung nsin kaw n rawng ai sha, hkye hkrang la ai hkrum na re. Dai majaw, ngai hte rau nga ai ni, nye hpang htan ai ni mahkra gaw, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu na Yesu tsun. Yesu dai ngu na tsun ai hpe n kam ai ni nga, rai ma, hpa rai n kam a ta, ngu ai ga san, san ra wa gaw rai. Hpa rai n kam ai rai ngu yang, Yesu matut nna tsun ai, tinang kadai re n chye ai majaw, manang wa tsun ai ga hpe n kam ai re. Mi mi a ba man madi u, mi mi a ba kau man le na male, ကိုယ်ဘယ်သွားလို့ ဘယ်ရောက်လို့ ဘယ်ပေါက်နေမှန်း မသိတဲ့လူတွေ nga hku rai nga. Dai ni gaw, kanang kaw na pru nna, kanang de sa wa na re n chye ai ni gaw, Yesu ngai ninghtoi re ngu tsun ai hpe n kam ai. Dai hpe mara shagun na lam n nga hku rai nga. Hpa majaw dai hku n kam ai ta? Hkum shan lam hku myit nna dawdan ai majaw re ai. Yawhan daw kaba 8 kaji 15 hta tsun ai. Tinang hpang jahtum ladaw hpe, tinang a hpang jahtum prat ladaw hpe n mu ai majaw re ai. Yawhan daw kaba 8, 21 hta dai hku tsun tawn da hpe, wa mu lu hku re. Rai gaw, mi ya tsun ai Madu Yesu Hkristu gaw asan sha tsun tawn da ai, ngai gaw ninghtoi re, nanhte hpe ngai asak hta nhtoi lu jaw na re ngu tsun ai hpe, gara hku mung n hkap la, gara hku mung n mai byin, hpa majaw n mai byin ai rai. Nang wa mi n hkap la timung, i, Yawhan daw kaba 8 kaji 30 kaw tsun ai gaw, masha law law wa, dai ga hpe na nna kamsham ma ai. Anhte hku kadai ni n kam? Hparishe ni gaw n kam ma ai. Rai gaw, Hparishe ni gaw, dai ni anhte chye na, Hparishe gaw nawku jawng ntsa kyu n kam hpyi ni hpe Hparishe ngu na tsun ai. Anhte chye na le, anhte, ai, ngai gaw Hparishe rai nna nga, nawku jawng n lu sa gaw, dai sha ngai gaw Hparishe ni gaw very, very perfect. Anhte, nanhte wa Hparishe ni zawn she hkum tsup yang gaw, sumsing lamu mungdan htam lahkawng mi du sai. Hparishe ni gaw Chyum laika mung hpring hkra chye, gara daw kaji, gara daw kaba, gara kaw kaning nga rawng ai, mahkra chye. Tara gade nga, tara dai gaw, npu kaw na yu wa e, ntsa kaw na lu wa, tara mahkra mung shi chye ai. Hkum tsup, Chyum laika, tara, mungga, sut lu ai, dai de na Hparishe ni sahte de, ja gumhpraw grai lu ai. Shanhte gaw alu bang ai grai law hkra nga, nga, tumsu, uloi, dai ten na sagu, ngai-nam, lamu ga, yawng mayawng, htam shi, nga manga dai ni hpe jaw ai rai. Ja gumhpraw mung lu dik, manu mana, anhte nanhte hta gaw jahta billion na ni, trillion na ni she rai, manu mana lu su ai ni re ai. Rai shaloi gaw, ndai Hparishe ni a maga hku na, Yesu ngu wa gaw kanang na sai, ywa zanabuk nga gaw i, mare, myu yup myu nge kaw na le wa, laksama sara wa, kasha wa, ngai myihtoi re ngu hpe, n kam ai gaw mauhpa n re ai. Ya dai ni anhte myit yu mai lam gaw dai re ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta kalang lang, tinang ai nyeng n nawn ai ni a ga shing n rai, ndai wa ngai ram n chye ngu na sawn jang, ndai wa ngai hta asak ma naw kaji ai, mahkrum madup ma naw kaji ai, ga shadawn nanhte Japan ga i manu mare sumpai ni gaw, mani mana du wa ni hpe saya ji galaw ram. Rai nme, ndai wa, mani mana du wa wa hpaji jaw de mashi lu hkap la na lam htung ma n nga hku rai na. Ga tsun i, ndai ga tsun ngai wa tsun ai mung ga de jara rang sai ma, ndai Japan ga na chye ni ga taw. Sara e, buga hte n bung ai law, ngut ma de. Ga shadawn tsun i, ga shadawn tsun, ga shadawn tsun. Kadai hpe ma ni yen na tsun. Tsun mayu gaw, Hparishe ni hte Yesu a lapran na manghkang ndai re ai. Yesu gaw Hparishe ni shanhte hta grai grit nyem ai ngu na sawn tawn da majaw, Yesu gaw gajan nan asak lu jaw ngu hpe, n kam, n lu hkap la ai lam, byin ai ngu ai hpe mungga masa hku na mu lu hku re. I, dai hpe gaw mi a tsun ai, mauhpa n re ai. Dai wa dai zawn nga chye na lam n nga ai. Dai wa dai zawn re lam ni byin wa na lam n nga ai, ngu ai hpe asan sha sa mu taw, Hparishe ni a myit hku na, ai, dai wa majoi mi nbung wut hkawm taw nga ai, ngu ai hku na, sa tsun ai lam hpe wa mu ai lam re ai. Gaja wa Yesu shi chyawm ni gaw, gaja nan ndai lam hte seng ai hpe adan aleng mu mada majaw, tsun ai lam rai sai. Dai majaw, kalang lang anhte myit dum ai, Yesu gaw ndai amu hte seng ai hpe, ngai nanhte hpe asak jaw lu ai, ngu ai hpe n kam. Ya dai ni anhte kalang lang dai hku byin ai. Manang langai ngai gaw, ngai gaw ndai chye galaw ai, ndai hpe ngai dang di ai, ndai gaw ngai lit la lu ai, ngu jang, anhte a tsun tsun re ai hka li, nawk n chye dum dum rai mu. Ngai lit la lu ai, ndai hpe ngai chye ai nga jang, dai hpe kam ra rai anhte. N kam, n kam jang gaw, chye dum ai ngu gaw, n kaja ai. Rai jang gaw, ndai wa na myit hta aw rai gaw, chye dum ai n kaja nga jang gaw, ndai wa myit hta hpang sum rawng mat na, myit gaw hpa baw sha nga na ta? Oh, ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော် တာဝန်မရှိပါလား. Dai hku ngu na. Dai gaw dai ni anhte a htinglu htinglai ai lam, anhte langai hte langai a lapran na, mahku mara lam, simsa lam hpe, nachying jahten kau lu ai lam re ai. Masha ni gaw trust nga i, shada da kamhpa hkat ai lam n nga. Yesu mung dai hte maren she, nanhte a matu ngai asak nhtoi jaw lu ai ngu ai, anhte Hparishe ni n kam ai. Dai majaw ndai Hparishe ni hte seng ai, asak hkrung hkawm sa lam hte seng ai lam hta, Madu Yesu gaw hpa dik ma n nga sai. Lit la ai lam n nga. Hparishe ni hkye hkrang la hkrum na, n hkrum na hte seng ai hte, Yesu gaw lit tsep kau n nga ai. Hpa majaw, shi tsun ai ga hpe shi n kam. Wora ni gara hku ma n lu hkap la ai lam nga ai. Dai majaw Hparishe ni hpe, Hparishe ni hkye hkrang la hkrum na n hkrum na hte seng ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw lit n nga mat sai. Dai majaw Yesu hpang sum tsun ai hpa baw ta? Yawhan daw ba 8 kaji 24 hte, nanhte yubak hta si na myit dai. Dai hte shut gaw, dung du hkye la sai, i, hpa majaw n seng sai. Dai majaw, wora Petru hte Yesu tsun hkat ai ndai rai nga, lagaw kashin ya na, du ai ngai gaw hkum sa kashin ya na, ndai ngai kashin ya ra, nang kashin ya ra, hkum sa kashin, rai jang gaw nang hpe ngai lagaw kashin ya na, nang n hkam yang gaw, nang ngai hte n seng ai. Dai rai. Myen ga hku gaw, တာဝန်ခံမှု တာဝန်ယူမှု အပြည့် hte Yesu tsun ai ga hpe, dai ni anhte n hkap la ai. Nang tsun ai ga gaw, hpa baw lachyum n pru gaw, na hkum nang hkye hkrang la madu re ngu zawn, na hkum nang sakse hkam la ngu gaw, dang adik hpe mashi de saga hpe. Dai hku tsun jaw ai wa Yesu, Hparishe ni, dai re ai. Dai majaw, dai zawn re kaw na, sha n lai dingsa sa gaw, dai ni anhte hta htinglu htinglai ai lam, tsawra myit hte seng ai lam, mahkri shawan ai lam, shada da trust byin ai ngu ai, ယုံကြည်မှု ngu ai shada da, mahku mara lam, galoi n lu ai. Dai hpe dai hku lu na matu, hpa baw ra nga ta, ga shagawp sara wa tsun ai. Yehowa kaw hpa nga mu ta. Tinang a nyan hta shamyet shanat jang, mahtai gaw n kaja ai. Hparishe ni gaw shanhte a nyan gaw shamyet ai. Dai shaloi gaw Yesu tsun ai ga, shanhte a matu gaw myen ga hku asik ai ma. Manu n dan mat ai. Shaloi gaw dai shara gaw uhpung lahkawng tai mat ai. Dai re, ngu hpe san sha mu lu ai. Dai hte maren, Hosea myihtoi laika daw ba 10 kaw rawng ai Israela amyu masha ni hpe myihtoi Hosea tsun ai, dai re. Dinghpring ai nli hpe mahtang gat mu. Dai hpe gat. Dinghpring ai ngu ai hpe mahtang anhte gaw shalaw jahtam wa lu na matu. Shaloi dai shaloi nanhte dinghpring ai ngu ai, ndai gat jang e, chyeju n si ai si hte dinghpring ai ngu ai lam hpe nanhte dan la shu la lu na re. Lamat n rai jang gaw, n kam jang gaw, nanhte gaw tara nlang ai galau nna hkai myit dai re ai majaw, galau gaw na hkai hkai ai tsun, galau ai. Tara nlang ngu hpe galau hkra rai na, na hkai hkai, dai hpe tu kaba wa hkra galaw ai lam re ai majaw, n hpru n mai lam hpe nanhte dan la lu na rai myit dai, ngu na sharin ya lam hpe mungga hta san sha mu lu ai re. Bai na 2 Korinhtu daw ba 5 kaw tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, dai re, dai ni anhte kamsham ai ni, Hkristan ni, nawku hpung ni, buga hpung ni, ngu ai mahkra gaw, ta, matsan mayan ni, yak hkak ai ni, jam jau ai ni hpe lakawn na matu shim ai htingnu rai ra ai, ngu ai hpe sharin ya gaw. Dai majaw, ya ngai ndai ga hpe hpa baw tsun na ta, sara kaba Nngai Kam tsun ai ga langai mi dai ni ngai tsun. Nawku hpung ngu ai gaw, hpye ai ni hpe chye na na gun jai, Jinghpaw ga rai. Hpye ai ni gaw, mung ningma hkang hkang ai ni hpe tsun. Hpye alam re ai ni hpe si si ya na matu re ai. Dai ni, dai ni anhte, dai ni kamsham ai Hkristan uhpung uhpawng hta, dai amu byin nga sai kun, ngu ai hpe, sung sung li li jawm myit yu na matu re ai. Hkristu gaw tengman ai tsun nna, shi hkum lala hte, Yesu Hkristu shi nan hkye hkrang la amu magam bungli galaw sai. Dai gaw, hpa baw ta ngu yang, htinglu htinglai ai ngu ai a mahtai re. Htinglu htinglai ai ngu ai myit masin hte, shada da manoi kamhpa hkat ai myit masin hte anhte gaw gap ai rai jang, ndai nawku hpung mung, grau nna Karai Kasang a man sakse kaba tai na re ai. Rai timung, chye dum ai gaw n kaja ai ngu hku lama sawn kau jang, Hparishe ni zawn mat ai, Yesu e, nang tsun ai gaw, na hkum nang sakse hkam ai gaw, dai gaw n mai byin ai ngu na lama anhte reject galaw kau ai tam rai jang gaw, mi tsun ai, n hpru n mai ai sha anhte bai dan la lu na re. Jahkrit ai gaw ndai law mungga gaw dai hku she tsun lu. Gaja nan dai hku tsun ai majaw, dai hku anhte na la ga rai sai. Dai majaw madung gaw, dai ni anhte nawku hpung ni hta sim na sa na, nang hte ngai asin bye na matu gaw, ngai tsun ai ga nang kam ra ai, nang tsun ai ga ngai kam ra hku re. Nang tsun ai hpe ngai hkungga ra ai, ngai tsun ai hpe nang hkungga ra ai. Anhte hpung up sara wa galoi mung tsun, mutual respect, English ga re i, shada da hkungga la ra hkat ai ngu ai. Ndai gaw manu mana simsa lam hpe gaw gap ai amu re ai. Rai timung, tinang ai nyan nan jan chye dum ai n kaja ai ngu sai hte gaw, mahkra gaw, wa sai, kut bai dat ta sha sai, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw dai ni anhte makau grup yin, nang hte ngai, nye dinghku, nye a nawku hpung, ngai na atai awai ni, mahkra hpe e, ndai positive view nga i, jaw ai ning mu hku anhte sa wa jang, dai gaw trust byin na re ai, ယုံကြည်မှု အပြည့်အဝ nga wa na re ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga gaw shaloi teng na re ai. Nambat dai kun re nga jang gaw, anhte Madu Yesu Hkristu e, nang tsun ai sakse gaw n jaw lit dai, ngu ai hte, maren sha rai na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai sakse, teng nga ai ngu ai hpe, teng sha sakse hkam mayu ga ai rai jang gaw, htinglu htinglai ai ngu ai makam hkrun lam hta dai ni anhte tsawm sha hkan nang ra hku re ai. Dai gaw, dai ni anhte a shawng lam hta e, shi hpe hkungga, ngai hpe hkungga, ngai hpe tsawra, shi hpe tsawra, rai jang gaw, anhte shawng lam hta e, Yuda shara hte chyeju nsi nai si shu la na re ai, Hosea tsun ai ga i, rai timung, kaga n rai jang gaw, n hpru n mai dan la na re. Yesu tsun ai gaw, nanhte dai hku n tsun jang, nanhte a ntsa nngai di la na lam hpang nga ai. I, ga sawn sara hpran seng hpe nanhte n kam, nanhte hte nye a shara gaw, nanhte a ntsa nngai di la na hpang n nga ai. Dai hte maren, nanhte hpe ngai n kam jang, sara hpran seng a matu nanhte di la na lam hpang n nga sai i, kaga ga rai mat sai, lam kaga ga rai mat sai, sinpraw hte sinna rai mat sai. Rai jang gaw, ndai maren gaw hka sai ga re. Rai gaw, dai hku n byi lu ga matu gaw, shada da a matu, ndai grai ahkyak ai, ngai hkam ai sakse, nanhte kam ra ai, nanhte hkam ai sakse hpe ngai kam ra hku re. Shaloi jang, teng teng, Yesu a sakse hta teng nga ai ngu ai ga mahtai ndai gaw, chyeju nsi nai si dan la lu na rai nga ga ai law, ngu na, n-law n-dem mi ga sawt ai hpung jing ai hku rai sai. Mungga na na ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.